Herkes soruyor, hocam öksürüyoruz ama bir türlü balgam atamıyoruz. Ne yapacağız? Özellikle sigara içenler veya enfeksiyon geçirmiş olanlar veya koronadan sonra bir öksürük kalan, balgam çıkartmaya çalışan hastalarımız. Çok sade, basit bir kürümüz olsun. Nedir? Ebe gümeci çayımız olsun. Aktardan alacak olduğumuz ebe gümeci, kurutulmuş ebe gümeci bir tatlı kaşığını sabah demliyoruz, bir tatlı kaşığını akşam demliyoruz. Süzüp içiyoruz ve bakıyoruz Allah Allah bizim o çıkartamadığımız balgamlar çok hızlı bir şekilde biz öksürdükçe çıkmaya başlıyor. Yani sigara kullanan, balgam atamayan tüm hastalarımız ebe gümeci çayı ile birlikte balgamlarından kurtulabilirler.